Ngibingelele kuwe mlaleli, ngethemba usaphila-ke. Mina ngicela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze ukulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje akukhiphishe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona ukwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ngiyifaka-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke so ungakwenza nje manje wena ukuthi ngakucindezela-ke ibhathini subscribe manje-ke udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana sekuvele okwenzeke laphana-ke kwi-meeting-ke umasipala-ke weTheku-ke laphana-ke kuvele-ke okwenzeke ngaphakathi-ke laphana bekhona-ke o-ANC na-Action SA-ke namanye-ke amaqembu-ke amaningi-ke laphana-ke kodwa ngifuni mina ukuthi uzwe ngami phela nje ngidlala-ke ividiyo-ke uyizwele wena ukuthi-ke kuthiwani-ke laphana-ke mina ngicela ukuvula phansi umzwile le video le okanye comment section-ke ufushe uvo lakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke mesicindezela ibhathini nje subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhiphishe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke esiloke siyifaka-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke uze ngakuphuthe izindaba ongenza nje manje-ke ngakucindezela-ke ibhathini subscribe njengamanje-ke nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Yazi izolo uzwakele Mncwango lo we-Action SA uye wanesiphakamiso umasipala waseThekwini ukuthi makwenziwe uphando kwizitulo zabantu bokufika. Sisike sazi ukuthi nakuningi okwenzakalayo kwizitulo zabantu bokufika. Ezazipaza shop lezi kuyenzeka zibe kwezi storeroom zama drugs kanti kufront nje net ngezinto abazidayisayo angazi isipaza shop. Bafika uthola abantu befile kweza shop lezi ezazipaza shop lezi. Badayisa ukudla expireyo, ukudla expire bayadayisa. Ingane eziningi ezivuka esibhedlela zithenge ukudla phansi, ziningi futhi ezifile zithenga ukudla kwezitolo zabo lokufika. Zonke lezo zinto lezo zidinga uphando. I-IFP, EFF ne-Action SA bavota certainly one ukuthi yes makuphandwe. I-ANC yavota against amangaphandwa. Yathi yonke lento i-right nema engaphandwa akukho kudinga ukuphandwa lapho. I-ANC bafana bamayisancingile okwangempela nje. Iyayazi bakwenzakalani pha and ayifuni zivele ezazinto, ayifuni iziphandwa ezazinto. Abaholi bakhona bayadla ngezazinto. Bayabenefita. And yawo izindlela sendibona nga-ANC ngabafana bamayifutheke ngefutheke. Ayinandaba kwathi ayinincengile. Ayinincengile. Noba ningakhala nithini. Hayi bafana bamayi. Hayi kaniqhubeni support ANC yenu hayi. Hayi qhubekani nje. Sithule siyabuka nje.